Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Greater Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. Greater Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. Modi ji हमारा आवाज सुनिए। सुनिए, सुनिए। Modi ji हमारा आवाज सुनिए। सुनिए, सुनिए। Greater Tipraland chahiye. Chahiye, chahiye. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Puila o jotono hambai, tini chini salhamani bon, 30 tarik September tini, phuaing 6ta ni sio, sarui ni 6ta jorao, boro chini Jolaibasa Tinmukhi o, boro chwng gathering khe tao chini warriors rok, boro phuaing sio, tao prai 12ta laiha, tao jora chwng ro picketing khe tongo, peacefully, keha bai pho kuno balai tulai kwrwi, ebong bo elakani joto borok phano kuno disturbance kwrwi, khe chini logeo bangma community ni borok tongo. Chwng naio chini je demand, chini demand no chwng Delhi sorkar no jere chini demand no brang accept khe tho ebong dai phri phri doye abono successfully kaham khe chini demand no brang rini wngtho, bono chini naimo. Chini demand o ha chwng ADC elaka o onek bosor, 70 72 bosor boro je India bai jokhon merge khemani poro roni borok rok bahut deprive wng tongo, politically, socially, economically, hwnkhe nini bibhinno dik diya bonchito wng tongmani bagwi chwng naio chini Maharaj ni netritwo Tiprasa rok himba ADC elaka o tongnai jonogon rokni panda o boroni future, boroni bobishyot bai kaham bai chwng legislative power, akhe political power, akhe chini nini economic, socio development, joto chini education, tre tre bibhinno development side o jate kaham khe ro wngnai panda o chwng direct funding nao, chini boroni land ni power pho nao khe abodima chini kwbangma issue tongo je Tripurasa rok tini o deprive tongmo. Abono twiwi se chini Greater Tipraland, Greater Tipraland ni under o no bo je ta ang samo dabi rok khe Greater Tipraland himba constitution solution, constitution solution mane bono ain kaham khe naiye jate roni Tiprasa rok kaham khe bobishyot bai kaham rokni secure feel khe maimo jat, safety, security tongmo jat khe wngnai panda o chwng bo dabi chwng salhamani andolon tini chwng ma khe ha. Delhi sorkar no chwng bono koio je jate chini demand no accept khe wngtho, chwng chini rights chini maithai mano, chwng sain thio chwng kehani khilap o, kehani biruddhe o ya, keha community ni against o pho ya, chini odhikar no chwngno ridi, bo se chini saimung khe hambai.